Pujilah Allah Bapa di surga, bersukacita dalam firman-Nya. Langit memuji Sang Khalik Pencipta, dan sembahlah Dia yang Maha Mulia. Pujilah Allah, hai segenap bumi, dengan irama lagu serasi. Pujilah Dia karena anugerah-Nya. Pujilah Tuhanmu karena kasih-Nya. Pujilah Allah dengan gempita, nada ceria bergema riang, musiknya merdu bermelodi indah, menceritakan semua perbuatannya. Pujilah Allah, syukur padanya, senantiasa sepanjang masa, karena kasih-Nya Putra diberikannya. Puji Tuhan karena keselamatannya. Salam damai, shalom, dan terima kasih bersama lagi kita di dalam firman pada waktu ini. Semoga pelajaran ini menjadi satu pelajaran yang baik buat kita. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa di sorga, terpujilah Engkau di atas kebaikan-Mu, kemuliaan-Mu. Engkau memberkati kami dengan baik, Engkau sudah menjaga kami dengan baik. Bapa di sorga, pada waktu ini kami serahkan hidup ini kepada Engkau saja, di dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, pada waktu ini firman Tuhan berjudul Kajian Klinikal Terkawal, Mei 25. Di dalam Daniel 1 ayat 8 berkata, Daniel berketetapan untuk tidak menajiskan dirinya dengan santapan raja dan dengan anggur yang biasa diminum raja. Dimintanyalah kepada pemimpin pegawai istana itu supaya ia tidak usah menajiskan dirinya. Saudara-saudara, daripada cerita ini pastinya sudah kita ketahui dan mengerti apa yang ingin disampaikan bagi kita. Empire Babel telah ditubuhkan dengan sendirinya sebagai kuasa dunia pada abad ke-7 hingga ke-6. Selepas zaman penguasaan Asyur, pada masa ini Raja Nebukadnezar Babel telah mengepung Yerusalem, mencemarkan bait suci dan menawan tawanan pemuda Israel yang paling terpilih, melatih mereka dan menggunakan karunia akal mereka untuk memperluaskan kekuasaannya. Dilakukan ini kepada semua orang-orang muda Israel, termasuklah Daniel dan juga sahabat-sahabatnya. Daniel, Hananya, Mishael, dan Azariah, semuanya daripada suku Yehuda, ialah sebahagian daripada kumpulan putri ini. Orang-orang muda ini bersedia untuk berhikmat kepada raja tanpa menjejaskan hati nurani mereka. Ujian pertama ialah memakan makanan istimewa raja. Makanan yang dianggap najis oleh hukum Musa dan lebih-lebih lagi daripada korban penyembelihan pagan. Dan ini semua tidak disentuh oleh Daniel dan sahabat-sahabatnya. Saudara-saudara, apa yang terjadi seterusnya kepada Daniel? Daniel bertindak sebagai wakil kumpulannya
dan mencadangkan satu eksperimen yang dengan mengambil kira jangka masa dan budaya hari ini akan dipanggil sebagai kajian klinikal terkawal. Apakah yang dibuat oleh Daniel dan sahabat-sahabatnya ini? Mari kita lihat. Pertama, 2 diet berbeza kumpulan peserta telah ditentukan. Makanan dan wine raja, pemboleh ubah tidak bersandar, berbanding dengan makanan berasaskan tumbuhan dan air, pemboleh ubah tanpa bersandar. Kedua, tempo rawatan dipastikan 10 hari. Dan ketiga, pemboleh ubah bersandar ditentukan, bermakna sifat-sifat yang akan diukur selepas menggunakan kedua-dua corak pemakanan, penampilan dan kekuatan fisikal serta intelek para peserta. Saudara-saudara, di dalam pelajaran kali ini dalam firman Tuhan kita belajar sains tentang eksperimen. Tetapi eksperimen ini nyata dan diberkati oleh Tuhan sehingga Daniel memperlihatkan siapa Tuhan itu dalam hidupnya. Kita tahu bahwa hasil daripada kajian yang diteliti ini tidak dapat dipertikaikan. Jika dilihat di wajah dan kekuatan mereka, Daniel, Hananiah, Misael, dan Azrael lebih baik daripada yang lain-lain. Ini adalah hal yang sangat baik dan sangat-sangat kita dapat perlukan lakukan di dalam kehidupan kita. Tuhan sendiri meningkatkan sifat-sifat makanan yang biasa dan semula jadi dan kesannya bukan saja sementara tetapi diperluaskan sehingga pemeriksaan akhir mereka apabila dalam tiap-tiap hal yang memerlukan kebijaksanaan dan pengertian yang ditanyakan raja kepada mereka, didapatinya bahwa mereka 10 kali lebih cerdas daripada semua orang berilmu dan semua ahli jampi di seluruh kerajaannya. Ayat 20. Jadi saudara-saudara, tidakkah kita ingin melakukan ini seperti Daniel dan sahabatnya, tetap setia dalam Tuhan walaupun berada dalam ujian yang hebat. Selain itu, kita dapat mendapat pengajaran yang indah daripada ayat hari ini. Kemenangan besar bermula dengan keputusan awal yang senyap. Daniel bercadang dalam hatinya untuk tidak mencemarkan dirinya sebelum sebarang godaan, kesukaran dan ujian datang. Kita patut memutuskan dalam hati kita bahwa kita akan setia kepada Tuhan. Dan dalam apapun yang terjadi, hanya kepada Tuhan saja. Apabila hari itu tiba, jangan biarkan pilihan Anda terbuka untuk memutuskan pada saat akhir, sama ada Anda taat kepada Tuhan atau tidak. Lakukan seperti yang dilakukan oleh Daniel dan tetapkan dalam hati Anda bahwa Anda akan setia tidak kira dalam apa juga keadaan. Dan Dia, Tuhan akan membuka jalan Anda mekar seperti yang Dia lakukan kepada Daniel. Sekiranya firman Tuhan kali ini benar-benar dapat memberitahu kepada kita bahwa Tuhan memberkati kita apabila kita setia sepenuhnya kepada-Nya. Kita berdoa. Tuhan, puji syukur dengan firman yang begitu baik yang memberi nasihat yang baik kepada kami. Terima kasih Tuhan, sertai kami hari ini di dalam nama Yesus. Amin. Puji